Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, lanjutan pembahasan saq baruq sekediq, baruq tutup siq doe selesai niki saling halalan. Op juluq ndeq nape halal-halalan anuq niki. Saling memaafkan, halalan setiap kesalahan, semeton kadang jari, batur kance iaq, terutame kance saq eleq sekeq majelis niki. Sekiren araq kesalahan tutur kata dari saudari-saudari, tetangge, ye taoq waye tiaq saling memaafkan. Halalan wah ape kesalahan. Aran jaq halal bihalal, ndeq naraq eleq agame ajaran. Cumen eleq Indonesia doang taoqn. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para hadirin, ibu, bapak, rahimakumullah, masih tebeng kesempatan sampai detik niki, mulai langan bulan Rajab, laeq nike nggih, bulan Rajab, terus Sya'ban, dan akhirnya Ramadan, muq mangkin Syawal. Seperti yang disampaikan oleh Al-Mukarram, bulan mangkin niki, ye taoq tiaq tetu-tetu untuk meningkatkan, ye taoq tiaq membuktikan puncaqan. Kenapa tiang menyampaikan bulan Rajab? Basen para ulama, bulan Rajab, ye taoq waye persiq anggote tubuh. Tathirul badan. Syahrun tathirul badan. Bulan taoq tiaq persiq awak. Dan alhamdulillah, sampun tebeng kesempatan, embo kesehatan, nikmat iman eleq bulan tersebut untuk melakukan kesempatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesempatan persiq awak. Saq mbe doang? Anggote tubuh. Maraq basen beliau, ye taoq waye kesempatan jagaq lisan. Dan kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tiang pelungguh samin kesempatan untuk kesekian kali menemui bulan Rajab terus Sya'ban. Yang di mana bulan Sya'ban, basen ulama, bulan penyucian ate, tathirul qalbi. Masih tebeng kesempatan leq bulan tersebut, awal nani kebeng kesempatan persiq awak. Ya am tao, ndeq tao, yang penting wah tebeng kesempatan. Apakah dengan nikmat iman, nikmat sehat, embuk, selapuq ben, ya an bait kesempatan ape ndeq? Dan Allah buktinya sangat luar biasa Rahman Rahim kepada makhluknya, tebeng kesempatan adeq saq persiq diriq. Lamun manusie, lamun wah salaq angen, ndeq naraq kesempatan malik. Tetapi Allah selalu memberikan kesempatan, beribu-ribu kesalahan pun selalu tiaq masih tebeng kesempatan untuk memperbaiki diri, walaupun telupaq kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada nikmat. Bulan Sya'ban ye taoq ente persiq aten, napi doang salah satun. Hasad baruq niki, ate langan. Iblis, sopoq waktu, sopoq ketika dateng Lalon ojok balen Fir'aun. Mun sampean ojok Fir'aun. Mulain nyampe balen, tegedor balen Fir'aun. Beketuan Fir'aun. "Man hadza?" Hai ni. Tejawablah siq malaikat. Siq iblis Azazil. "Lau kunta ilahan ma jahilta." Lamun tetu jari neneq, ndeq mungkin ndeq taon hai saq jari gedor lawang bale. Laguq makaq am ndeq taon. Langsung iblis menyampaikan kepada Fir'aun, "Mung taon ndeq hai paling buruk daripada kamu eleq dunia ni?" Yo nin tekena Fir'aun isiq iblis. "Man huwa?" Mun bejawab iblis, mun bejawab Fir'aun. "Hai terus dengan saq paling jahat siq aku." "Al-hasidu," dengan saq hasad. "Wa bil hasadi," unin iblis. "Wa bil hasadi waqa'tu fi hadhil mihnah." Karena dengan sifat hasad tekeni, ie ampuq jari dengan telaknat. Lamun ie ndeq bedoe sifat dengki eleq Nabi Adam, jaq ndeq badeq ie telaknat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti memang bener dengan saq paling buruk daripada Fir'aun, yaitu orang-orang leq dalem diriqn masih bae telon ate. Siq luar biasa pelajaran langan iblis. Iblis benget pelajaran di dalam sebuah riwayat. Masih tebeng kesempatan eleq bulan Sya'ban, embuk, sehat, iman, berakal, tao tiaq bandingan, tao tiaq bedean, embe saq kenaq, embe saq salaq. Basen Imam Ghazali, nafsu yang disampaikan beliau juluq nggih, basen beliau baruq benar. Lamun araq penyakit hasad leq dalem diriq, ie penyakit saq luar biasa perlu niaq operasi besar lamun ie masih araq sifat SMS leq dalem diriq manusie. Makanya, mbe lait yaq beroat? Dokter batin. Muq mangkin tutorial. Beliau Imam Ghazali menyampaikan, nafsu araq pituq. Baut sampean araq 10 menit niki. Penting niki. Nafsu niki ada tujuh. Saq pertame, nafsul ammarah bisu. Embe taoqn? Eleq dade, basen Imam Ghazali. Muq hai jari bala tentara daripada sifat nafsul ammarah bisu, salah satunya adalah hasad, sombong, iri, dengki, fakhr, ujub, selapuqan. Ie jari tentara daripada sifat nafsul ammarah bisu. Sampe-sampe sifat nafsul ammarah bisu niki dijelaskan di dalam Al-Quran siq bahaye luar biasa bahaye. "Innan nafsa la ammaratun bisu." Manik Allah leq dalem Al-Quran. Lamun dengan kebiasaan anyam bengen impan, roh, jasad, nafsu niki kenen. Sementare nafsu araq pituq, laguq lebih paling mun kangen beng impan, beng nutrisari, nutrisin, bilang jelo, bilang malem, yaitu nafsul ammarah bisu. Saking mokoh tebeng mangan sampe-sampe nafsu saq lain sisen saq enem niki koyosen. Burungen tao irup, burungen sehat, burungen araq angen yaq lampaq, burungen yaq bedoe energi kekuatan untuk melawan nafsul ammarah bisu. Saq kedue, Setelah nafsul ammarah bisu, nafsul lawwamah. Napi kena nafsul lawwamah leq dalem diriq manusia niki, yaitu saq rase bedoe rase penyesalan leq dalem diriq. Dan alhamdulillah masih bedoe penyesalan setiap irup niki, saq wah gaweq dose kesalahan, paling tidak ndeq tao ndeq bedoe rasa penyesalan. Masih endah impan nafsul lawwamah. Laguq penyesalan niki agak jarang terjadi, kadang-kadang endah dateng. Paling kerengen waktu tiaq sakit ate, waktu tiaq bermales-malesan, yaq berleha-leha, waktu tiaq merase sombong, merase meni, merase meno. Makanya nafsul ammarah lebih beleq energi. Dan nafsul lawwamah lebih rendah jarin. Burung tao gitik kan. Ketika ada penyesalan, pas waktu nyesel, ye ampun tao berucap, "Astagfirullahaladzim," mut sembahyang, kadang mut betobat terus. Enggak nengkahan. Enggak nengkahan niki. Selesai niki malik kentulang jok awal, mun nebeng malik nafsul ammarah bisu'un. Ye doang lain muter balik nafsu. Ndeq tuah sampai kepada tahap saq lebih atas, yaitu nafsul mulhimah. Lamun eleq pendapat lain, ada nafsul musawwalah. Apa kena nafsul musawwalah? Mun taon mbe hak, mun taon saq mbe saq batil. Nah, saq telu niki nggih, nafsul ammarah bisu, kedua nafsul lawwamah, ketelu mulhimah, ataupun eleq kitab lain sampun nuk baca araq unin teparan nafsul musawwalah. Mut taonen, lamun yaq ndeq sembahyang bedose, laguq seneng ndeq gawean, muq nyesel terus, enggak nengkahan. Ngoneq, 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 malik kenimpan nafsul ammarah bisu. Ndeq tuah iniq bedoe ketenangan jarin, selalu tetimpa nafsul ammarah bilang-bilang jelo. Berembe entan telawan? Illa siddiqin, basen Imam Ghazali. Dengan saq tao lawan hanya orang-orang yang benar-benar tetu-tetu yaq mele ubah diriqn, yaq tetu-tetu berjuang, berusaha. Saat dia berjuang dan berusaha, saq berjuang nike, ya ampun, beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun beng dengan gelar saq tetu-tetu mele berubah eleq jiwe saq lenge niki dengan tetu-tetu teparan mujahid. Ndeq nape lalu perang doang. Man jahada hawahu. Dengan saq tetu bersungguh-sungguh saq teparan mujahid, dengan saq lawan ate nafsu. Dengan saq tetu-tetu berpindah, al-muhajir siapa? Basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man hajara su." Dengan saq tetu mele pindah dari keburukan ojok saq kebaikan, ye saq tekene muhajir. Hai dengan saq tao, dengan-dengan saq tetu bertekad kuat. Lamun yaq bedoe tekad, ndeq bedoe tekad, jaq ndeq yaq iniq sehat, ndeq yaq iniq solah, ndeq yaq iniq taek kemuliaan. Yaq tetep tulak doang langan nafsul ammarah, ngoneq-ngoneq nyesel. Malik nimpan nafsul ammarah, malik nyesel. Ye doang. Ndeq nuah iniq sampai kepada nafsul mutmainnah. Kapan bisa sampai nafsul mutmainnah? Kalau benar-benar kita berusaha dan berzikir, lamun wah tebeng nutrisi nafsu saq mutmainnah nike, ye ampun tetu-tetu beridap. Bahase firman Allah leq dalem Al-Quran, "Ala bizikrillah tatmain." Laguq lamun ndeq biasean maraq niki, baruq zikir doang masih jadah-jadah, oh, ni sakit tang ndeq man, iniq tenang. Baruq zikir, ih, kadang maraq nike. Ya nuduq doang masih, nawaitul wudu li rafil hadasil asghar. Laguq basung dengan sambil wudu. Nah, kadang nyumpaq, tetepen. Karena memang masih lemah nafsul mutmainnah, lebih tinggi nafsul ammarah. Mu iya bulan Sya'ban niki tebenget kesempatan untuk lebih memperbaiki nafsu, lebih memperbaiki jiwa ate. Kemudian tebenget malik kesempatan eleq bulan suci Ramadan. Akebeng kesempatan panjak kaji, sanget ya ini tao bait nikmat, taon manfaatan nikmat. Lebih malik eleq bulan puasa. Karena puasa bukan untuk diri tiang pelungguh samin, melainkan untuk Allah. Lebih beleq balesan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq masih tebeng kesempatan leq bulan Ramadan wiq, berarti orang-orang tersebut masih tesayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen ulama, ye tao tiaq sucian roh bulan puasa, bulan Ramadan. Puasa mulai langan jelo pertama Ramadan terus 2, 3, 4, seminggu, 2 minggu, 3 minggu, sampailah pada akhirnya pas genep ujung dari puasa, selesai niki langsung tiaq menjemput kepada fitrah Idul Fitri. Kembali seperti sedia kala. Tetapi siapakah yang benar-benar kembali seperti sedia kala? Dengan-dengan saq tetu wah bersungguh-sungguh, berusaha langan awal, wah ntaq persiq awakan. Sebagaimana tiang pelungguh samin, lamun uduq, uduq njuluq persiq awakan. Selesai niki sembahyang untuk pahala, nutrisi untuk roh, nutrisi untuk kalbun. Selesai niki, barulah dia akan merasakan hidup menjadi nafsul mutmainnah. Saat itulah lebih leq dalam aten bersyukur kepada Allah, bersin. Ya ampun tebeng Idul Fitri, adeq saq tetu fitrah dari segala sesuatu. Temaapan dosa-dosa saq sebelum menselapuqan. Dengan syarat waktu eleq bulan Ramadan niki tetu-tetu entan gaweq puasa, tetu-tetu entan yaq boyaq ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun tebeng fitrahan. Malik pasen Syawal, puasa tesunahan, puasa sampai 6 jelo. Basen beliau, saitu, yaitu bulan taoq yaq tetu-tetu membuktikan dari amal saq wah gaweq. Ya ampun tebeng rahmat selapuqan. Laguq ndeqn selapuq dengan mauq rahmat. Siapakah yang akan benar-benar mendapatkan rahmat? Dengan-dengan saq tetu-tetu tulus ikhlas menjalankan ibadah, menjalankan napi saq teamanahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun pengadeq dengan toaq, teanjurat halal bihalal, sang masih dosa-dosa saq uwiq-uwiq, mungkin salaq care gaweq ibadah, salaq peleh sekediq waktu tiaq gaweq puasa uwiq, mangkin tebenget adat istiadat halal bihalal untuk memaafkan, karena rasa memaafkan lamun araq kesalahan ojok dengan, rasa dengki ojok dengan, rasa ndeq seneng ojok dengan, ye salah satu wasilah nyaq tecabut dosa, ye langan wasilah tepentun selapuq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sampai mangkin masih jarin bedait, masih tebeng embuk merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tetu-tetu jaq tekicanan tulus ikhlas menjalani kehidupan eleq baun dunia. Tetu-tetu tulus ikhlas benar-benar lillahi ta'ala menjalankan ibadah, ibadah lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin at halal bihalal, at saling maaf-maafkan, lamun araq tutur kata saq kurang berkenan, kurang sopan, kurang baik, at bareng-bareng sareng-sareng tiang pelungguh samin, at mengikhlaskan kesalahan-kesalahan sebelum adeq saq sempurna ibadah teniki nggih. Mudah-mudahan tekicanan dosa bandet saq sampunan mut gaweqn tekicanan tepersiq, tebenget rahmat, mauq terimaq rahmat, mauq tiaq jap rahmat isiq jiwa, isiq roh. Karena memang langan laeq tebeng rahmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi selalu ditolak oleh jiwa-jiwa seperti nafsul ammarah bisu, ie doang jari tendang kedeh neleq jiwa, ndeq mele ikhlas gati ya engaten tame ojok nafsul mutmainnah. Ha, araq pituq baruq nafsul mutmainnah. Pertama nafsul ammarah bisu, nafsul lawwamah, nafsul mulhimah, terus nafsul radiyah, mardiyah, baruq al-kamilah. Saq paling sempurna al-kamilah. Lemaq bahas nike nggih, mangkin waktu ndeq naraq, nebih burung temu halal bihalal pare. At bedoe juluq, selesai bedoe niki, at bareng-bareng saling memaafkan nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika minad dunya tamna'u khairal akhirah wa min hayatin tamna'u khairal mamat. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.